И всього з псом ще не є ниякого імня. И всього дівочкы ще й нияк не звати. И сього ще нияк не звати. У нас є ще чотири слобідні слоты на імена. Думайте, міркуйте, довго не бануйте, з нами ся обставайте, бавку позирайте. Добре, идеме. Туй нам треба буде спати. Значить, два сього, два сього, дві лопаты, два ключі. Сього ще два. Всю ту водичку ще. Я 5000 на се всьо потратив. Йой-йой. Ну, добрі, идеме. Так, што у нас туй пишуть? Сем видів, сем читав, сем читав. Розказуйте, што сьте ще нынька інтересного робили? У мене гибы лиш роботы были, нич такого. Так, ціль у нас переникати 90% комнат. И се ся затягне. Идеме сюды. Ловушка. 50%, 90, 90, 70. Треба й розонадіти. Секрет? Ейте. А се они сяк мавуть стати. Сі вєдно де быти. А они што, не є отровных тых? А котрый ото? Poison Darts, се. Треба й было вывчити прийом. Ну, не бай. Уже як є. Сись буде бити в основному туды. Тоже так. Фурт у роботах, нє? Так і в тому віршикови Петровція. Док дела быв праці, нє? Стыне фриштик. Мусили сьме поникати, што там. Знебыли сьме ся того єдного. Туй дораз буде битка нараз. Інтересно, бас кым. Ясно, зась нечистоты. А я не взяв никого, ко проти нечистот файно ся бє. Ну, то не біда. Добре, што у нас є? І се вона пряче ся назад. Дістає плюс 4% шанс на кріт. А й се вона дале пак скаче впереда? Нї, се вона просто мече. Ага, а й се вона скаче впереда. Так видав і зробиме. Вона ся раз пряче назада, і дальше гибы із невидимости, цяк ножом. Добре, нам главноє задавити сього із компотиком. Він ся мені дуже не любить. Він такый паскудный. Сліпак не попаде, то стандартно. Сього попробуєме оглушити. У нас ся получило, се дуже файно. Значить, він пропускать ход. Сись тепер буде нас бити. Ай, больно. Болить. Ауч, ауч, ауч. Но, а сися тепер годна выскочити. І сього добити. Читаво. Айно, учмелив им го быв. Та й парада. Сися із клебаньов, слухайте, рубат. Я й не мушу тепер назвати клебаниця, бо клебаниця то та друга, се вже якась друга. Та будеме тогды пробовати дальше оглушовати цих. Се файно фунґує. Убы ще сись біровав бити, так і тепер. Ну, всяк мож жити. Калапошка. А, ну, кідь то та клебаниця, та й ся буде калапошка. Калапошка. Парада. Крысаниця? Уже буде калапошка.